Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiran munah. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan mingguta sadarion. Ima minggu na paduahon dung Epipanias. Tersurat di buku di panurirang Yesaya bidu 40 mamuka meisian ayat sada sahat rudi ayat pitu takasma tapai hutihu di bagasa rohata. Naposo di jahuba bakit gabe si palua bangsona jala panodang tuaka perbegu. Tangihon maau hamu aliak kapulu jala patinggil mapinggolmu hamu aliak kabangso dinadau jahu bado majuwau siap bertiad dope sian butuhan idainang nunga ditaringoti goarhu jala dibahen pamangaku songon podang natajom diodingi doau marhiti sian pangalinggum ni tanganna jala dibain au gabe subian naniugam ditabuni hodoau di bagasan siorda jalanin nado madokau naposok kudoho ale Israel marhite sian hodoau marmulia ala yang guau ninarohak kudo dang marguna na ngalutan yaw magopo sabing dogogokku hupa sudah HP jahuba patikos-tikos suhup tuaw jala upakku dilabung di debatakku do yan waeng hatani jahuba najumadi honau sian bortiad dope bahen naposona asau paulakut Jakob tibana dohot papunguhon Israel jadi marmulia mau di ida jahuba jala debatakku gabi hagogoku jalanin nado hame metod doi yang butuh kolan naposokku ho patidang akamarga ni Jakob dohot manogihon mulak akapasi-pasi sian Israel nung ngahulehon ho huhut bahe panodang dia kaparbigu gabi perhatian ni hatuoku ho rudi ujung di tanah songono do hatani jahuba si palua Israel nabadiana tuibana nah hinabiason ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposo niaka pangarajai ikon idaon niaka raja doho jala hehe jala marsobba akka pangarajai ala ni jahuba nabonar dohot ala ni nabadia ni Israel nama militho wala nido sahana. Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Disadatiki pacupang do sahalak parburu ditobak doho anak ni harimon. Jala anak ni harimon na marsahit terluka. Gabe dibuat perburima anak ni harimau itu jabuna jala dung diubati ipadomu ma anak ni harimon dohot akababina di haddanga jala ala memang anak ni harimau do anak ni babi gabe menyesuaikan do nang anak ni harimoi disadatiki dung lebelga
anak ni baby do anak ni harimau ibu perburui matu hutan jala dinaung dibuan na tu hutan pacupang ma perburui do harimau lebelga dugit turbapurus marikati martabudi mangalului dalan haluon na masudi akanak ni baby dungi herab ma anak ni harimau bahasa marikati may birhalaw sudi inawana dung lami parawaho di bana harimau di jolonay dungi ibering ibana sungai di jolona neng marsobur ibana ibering ibana mabuhini ibering harimau mabuhini harimau nah ay saru pada habi buhikku dohot harimau nong di jolui bahasa halahi babirau daw nakpe nong belga cakarna taringna nakpe nong gugoy bana alay ala nang ibabi dudungan na sa lingod danga dong parange na pe kebiasaan na pe tonggo song nang ibabi di situasi na songoni tarjol mama anak ni harimau ibote bana ma sarupa do hoton mulai may bana mangaum mulai may pakimana cakaray mulai may bana asinggo hape siyan na sa lilingon huriya na hinaholongan nito hatta Jesus Kristus terjujud do naksong ni perdalanan ni nguluta ngulu ni akana prosea di debata naung gabi akana kon ni debata alay-ala ni pengaruh ni pertibion ala ni hinauli hinatabu ni pertibion gabiulo do samak kita songon anak ni debata lupa do hita anak ni debata gabe anak ni pertibion do jod nak pangalahota keinginata para saurata parangeta pakatayota lupa do hita nang anak ni debata hita alanido ni bagasat trupuk sadaryo na dong batulu na nang beringota na nang mamakulingi hita na parjolo di jo jahubado hita lau patulus sosakap di jo jahubado hita lau patulus sakap ma molo taparohahon di ayat sada adong disi opat hata dalam bentuk lampau mulai hati Indonesia tertakas didok disi kata telah didok disi di ayat sadai tangi hong maau hamu alia kapulo jala patinggil pinggolmu hamu ale akabangso dinadau jaho bado majowau sian botian dope siap butuhan idainang nunga ditaringoti guarhu hatasian di hati Indonesia telah bentuk lampau didodisi bahwa Allah telah memanggil aku majowau sian botian telah menyebut namaku siap butuhan idainang nunga dijauh guarhu telah membuat mulutku sebagai pedang yang tajam dibain pabangakku songon podang na tajam telah membuat aku menjadi anak panah yang runcing dibain gabi subia nani ugam anak panah yang runcing artinya sia dua hata telah nakaningani pajawon ni debata tu si Jesaya tu hita akan aposea bahwa kita telah dipanggil sebelum kita mengerti, sebelum kita tahu. Siap bertian, siap butuhan idainang. Tak tahu to dopi. Dang adong go pehita, dak tatu si do pehita manangise. Madangaha.
alay pajuni de bata nunga satu hita. Dada hita na mamili de bata kay nangakamang. De bata do na mamili tita. Di Johannes 5:10 dada hamu mamili tau alayaw do mamili tamu asalaw hamu jalan marparbui. Jadi bukan kita yang memilih Allah, tetapi Allah yang memilih kita sejak dari kandungan. Sian bortian, sian butuhan idainang. Dang ko petatu sidak tamotor be barang nai sehita alai nunga di jauh jalan dipilih de batahita. Persoalanna na sadar do hita noksa jauh-jauh do pamilih to ni. Ido banda laut kita do portibion, ido banda dak sadar hita songon anak ni harimau nak kaningani dak tamoto barang nai sehita kehilangan identitas sebagai anak-anak Allah. Ay tumabo udinggan roy jur cocok tu roha tu ate-ate do tu pikiran pangela-ela dohot bujuk rayu ni pertibion cocok hape mulohatan di debata magudak ku persyaratan ni ate songonido sikolal kitab nadek sibuk kotai ikut takas do disi dak soal hanya kebutuhan ni intelektual ta. Tetapi kita buat persyaratan di situ mololo hita doh mendaftar tu sekolah kita diperlengkapi supaya kita mau ambil bagian untuk tugas pelayanan. Godang ulaon naso tardungdung ni huria akapakubasion nuaingo. Jangan ulaon di huria di ala tardungdung kita. Alanya kesibukan, alanya kaulaun, alanya kanasing. So sanga hita siya garijat talaw martangyang ito ka rumah sakit. Tanga dogi. So sanga hita lao mangurupya kadongata na marukil o marsitaonon marhiti konseling. Nakpesay tabay ni si mulongak ka si hubungan na husus buido nom manomoryak kahapi dia kapanditen na lain nga dong ruwa si ahi boto-boto panditen nom manang nai si iba songod dia iben na kudang nasutang dungdung pakubasyon ni huria nangakaruas pe belum tentu ukapohana molo panditana molo situana gabi boto-boto non songod dia iben na maka syarat harus itu. Hidup bana dugyat tu si bahana taringot tu teologi secara ringkas. Gumudang ma tu bentuk pelayanan ima konseling. Bohado makatay do na marsahit. Itu to. So tunggo holallahi ta manikir na marsahit ay badaida hubereng ay songon na asing gubuhim na kuida. Ngay to songon na asing dangarong benga marbot tarwida ay nga tu dia daging bilawin na bah ay lao kita magida na marsahit ga bita basahit ni mana nong baro na ngaw habi do ko doktoriso mala pola wow habi halahon nasing guharwa berite bigalahon siat tuawin na ito ga bistres si mana holaro kita makatatay doti. Itulah yang akan kita perlengkapi bagaimana dia nanti memulai pembicaraan hal-hal apa yang akan dipersiapkan aharonek silona. So tunggu doa imana muse atari tiup muse wakna di tangan nokat ay meda sonda madora suluh bigi hubergi daudina. Aong goda mangatusi di bidangna. Dakona do tita. Iko papos sohana do. Dungi so tunggai bita jari alternatif muse ti mana imbeda. So nalilik ko na marsahit ni sonon tu sama jo hita lao jo so unda gudang gumelup sianin hape mana penga marukili hapor siaon na iparsahiton nai letabu am musena manigay hapor siaon na ama dohon ni Tuhan itu hita haduan ay gabi mago gabi lilu hapor siaon na nga marsahit imana marsahit daging nga marsahit buseton dina gabi sega hapor siaon na. Hidup bana perlu tak perlengkapi. Tetapi yang punya panggilan
Bukan hanya untuk kepentingan supaya hita memang jago do hita suku-suku hebat luar biasa. Ala hidup tatu sinan operasional tu dia do benot hita ulah. Hidup to. Duk ni boto. Bukan hanya kebutuhan soal intelektual kita. Nau bege hatai jala diulahon. Taboto hatai taterapon. Dioperasionalkan dalam kehidupan sehari-hari. Apa yang bisa saya lakukan? Baru pemak pakor rumah. Jalai dola taida di som. Molo taida pajoni de bata tu si Jesaya tu akan aporsiai boido karena panggilan itu rupanya sudah ada sejak sebelumnya. Molo bahasa nuaing kita sudah diinden. Dan adong go pehita lagi pesan Tuhan hita. Ino na jojon lupa hita kainang kamang. Bahasa molo tulaw na adat. Ito macay mabiri teto tasura do di almanak tay di kalender tay. Marpesta siya no tanggal na sao. Inganan na di so jam man na sao. Alay muli gereja. Bahasa nak tasurat. Ari Selasa lansia Messi. Dohot dungi sali 2 minggu inahan na. Ari Rabu SP Messi. Ari Jumat puguanama Messi. Jam na sao. Bahasa nak tasurat. Bahasa nak tahari kotong. Karena kemanusiaan kita masih lebih takut dengan tadok mas sanksi portibi, sanksi adat. Itu dia dah walau kusiaha. Songon nasoni dah horo narihai pestaon. Bahasa lang roho, saya dilului kadongat tuwi ho. Ilului hula-hulai ho, ilului beri ho. Itu dia ho. Baru boleh minggu na, molo soromar minggu hita. Ilului Tuhan Yesus do hita. Ilului Tuhan Yesus do ina ngamang. Ilului Tuhan Yesus do akan aposo. Nasoyado hilalaho dilului Tuhan iho molo soromar minggu. Itu persoalan kita. Argado hita, argado hamu hide bata. Ilului do hamu. Hola daw hita, hola songon na manibil hita, ito malubuk-lubuk go taot doktay ba. Ayahan na ni udah minakinin na. Ay bahasa songon ni ba enomu. Ay bahasa songon ni dohonomu. Ito ribuk bahi do hatay. Tetapi kita jot mengabaikan itu. Do palay. Ya alo mapanggoran ni rohay. Sunay diisis. Jalatai dari son, rupanya anak-anak Tuhan yang siap untuk melakukan tugas panggilan itu diberikan senjata-senjata rohani. Diperlengkapi lunasida. Dia telah membuat mulutku sebagai pedang yang tajam. Di bahaido pamangaku songon podang na tajam. Kalau ini persoalan na memang pamangatakan mulut kamu, harimau kamu, podang natajo bon, tu dia do. Lau mengupas sayur don, mengupas buah don, mengupas yang langot don, manang maniak tangan doi, manang maniak dongan kan? Ini persoalannya. Ai podang natajo mi, mangalak tu gijang, mangalak tu to, mangalak tu jolo, mangalak tu budi. Nanggo gabi holan hata su fisik paraton aka hoax nasotikos do parwawa hodongan ayahan harus siap pamangatay bah malodo hitam yakin kadong atay da asa yakin di mana data tahun ini tikos memang ada tetapi ketika itu menjadi kebenaran firman Tuhan itu senjata tuhuriai pesongon itu molo di botoho inna tu Hesekil. Molo di dok de bata iko mate ho.
HP dang dipaingot toy bana, dang dipalubahoy bana. Tumudal ho kajahaton na. Namate do niapar jahati di bagasa kajahaton na. Alay siya tangan mido pertungguhonok kumudarna. Alay molo dipalubahoy bana, dipaingot toy bana. Tumudal ho kajahaton nai. Namate do niapar jahati di bagasa kajahaton na. Alay malua do yang kotodim. Itulah kekuatan kita orang percaya. Yaho ali anak ni jolma. Molo hudok tu jolma iko mate ho. Api dang dipaingot to. Dang dipalubah ho. Asa tu budal ho kajahaton na ibana. Biako kita kamaina akay nangap kamang. Parjahati dunyan. Na mangulah ho kajahaton na. Alay alarak tapaingot. Alay dak tapoday, ala dak tap dok tu ibana. Besok kita pak, pertumbuhan ni muda, pertumbuhan ni Tuhan haduan, pertanggungjawaban diminta Tuhan dari kita. Aku song padita noai, song nak kapahala do partohonan do na so partohonan. Dak tadok, tapolo so mataboto, iko mak. Besok na do pangidon ni Tuhan ni, video dua wisi. Alan itu tugas kondohonokku. Hamu pe kondohonommu. Iko paingotommu na salah. Ay molo dung dipalubaho, dipaingotoi bana. Namate do niapar jahati di bagasa kajahaton na. Alay malua doi yang gotodim. Itu kekuatan senjata rohani orang percaya. Tugas kita harus menyatakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Ainasa surati sinihaton di debata nahasea mamudai mamicang manugunogu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobes tunasa ulaun dadinggan 2 Timotius 10:10 itu. Segala tulisan yang dilhamkan oleh Allah bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, mendidik orang dalam kebenaran, supaya setiap orang percaya diperlengkapi untuk perbuatan-perbuatan baik. Itu tugas tadi. Tugas si huria deh, tugas yakana prosea deh. Jala senjata na pedua dirok disi telah membuat aku menjadi anak panah yang runcing. Gabe subia naniugam. Subia dan apa tatu si bete alai anak panah mata dok podate yang runcing. Hidup senjata na julu. Anggo noai ngak senjata exocet nama, ak senjata rudal nama te. Rudal lina mas sudinai. Kadia mas senjata main. Artinya anak-anak Tuhan diperlengkapi karena kita sudah dipesan, diinden siap botian dope, siap butuhan idainang gope. Berarti nung nga diperlengkapi dia bata, di boto dia bata do isehau, ditanda dia bata do isehau, aha kekuatanmu, aha kelemahanmu, songon dia ho di boto. Alani bolo songon do hape, ahabe pola ganggu do ragu kita, karena jaminan itu ada pada dia yang memberikan tugas pelayanan itu. Alani do di dok dek sadai tangi homma. Dengarlah. Molo dia Pak Musa odom mulai sen opati. Dengarlah. Shema Israel. Yahweh Elohim. Yahweh Echad. Tangi homma ale Israel. Yang go Jehovah de batatai, Jehovah sasada sado. Tangi homma. Bahasa konulang-ulang konon na tangi homma. Ay gudang jol mau neng na solo manangi hom. Hata-batak buido dibigi alay dang ditangi hon nate. Ya tu siamu de pelapatan nite. Dibigi do alay dang ditangi hon.
Ido banna ate henak kini dong inna. Ibege do nian. Alay lang itangi hong ate henak kini dong. Bahkan gudang di banai tidak mau tahu. Tole ma ahad sodoni paditai percanitai inna kan. Nagudak katani. Ijita guda sudei. Bago songoni na mangulut to basa di hari beda po tani bebe hinda. Bambolo sudei pa ulaw ni pa uluan ni nanidok niya kaparcamitai nidok ni buku na badiai. Be dia biboy sa di hari biboy songonon do songonani be. Hape no ay ngon jolma mersiadu nek songonon do songonan. Karena memang ada banyak keinginan kita. Kebedu pahita naikuti. Ala nido si pata na padua hodidok si pata sai hira somar niula do ulahon ni naposo di Tuhani. Didok dia opati. Ala yang guau ni narohaku do dang marguna nangalutani au. Magopo sabing dogogoku hupa sudah. Hape jahu bapatik kostiko suhup tuau. Jalo pakku dilabung ni depatakku. Ala yang guau ni narohaku do dang marguna. Nangadutan yau. Seolah-olah apa yang dia kerjakan itu semuanya kesia-siaan. Karena dia tidak melihat ada perubahan. Karena dia melihat tidak ada yang mau melakukan apa yang dikatakan oleh Yesaya. Jala bolo taparwahon. Bangsa Israel pada saat itu. Nungabadabu na sida tuasur tu Babel. Alani marangah pidot na poson di debatan mereka tidak mau tahu lagi. Karena mereka telah kehilangan pengharapan. Danga dong be semangat ningolu. Danga dong be pengharapan na sida. Danga dong be semangat na sida. Allah dianggap na sida. Najolo debata jahobai, debata yang tidak terkalahkan oleh siapapun. Tetapi sekarang bukan hanya umat yang terbuang ke Asyur dan ke Babel, tetapi bait suci yang mereka begitu banggakan sebagai simbol kehadiran Allah itu juga sudah dihancurkan. Berarti debata dang be di tonga-tonga nasida. Debata dak sanggup be lao menyelamatkan lao paluahon sian akka penjajah. Dahulu do song nang di bagasang nguluta. Ay apol saya martangyangi biba. Saya martangyangi ba, saya marminggu ba. Habis saya song no do nguluni ba. Sehun na marsahit-sahit do iba. Sehun na susah do nguluni ba. Dari kenaikan sampai keturunan ini nanti bahasa nih Sinemal Pinasi. Tidak ada kedudukan ini kan? Asal song rondo masih kau tahu segulu di ba. Habis song ni ba berjuni ba nama tangyangi, song ni ba berjuni ba nama SP, song ni ba berjuni ba natuaka, ulau dihuria dangal ketinggalan ni ba. Habis song rondo masih kau ngulu di ba. Ah, dangal kawa Tuhani. Dia do Tuhani. Bahasa pas sobon ni Tuhani au song rondo. Akan aku niba pisubuy tak ajaran namse kan. Oh laba benarsak. Amat tado inat tapi subuy do seroha namse. Bayana malapatan ningulun. Tanga dong kita gihot Tuhani tangi aku. Manang dang adong be ipikir Tuhani au. Jadi dang adong lapatan ni. Nasay marpungi do martangyangi. Ay tong gosong-gosong ni. Begitu bisa saja hilang pengharapan, tidak ada semangat. Hidup benar, hamu masih. Eta pertanyaan hamu masih. Eta marmingguin hamu masih. Eta tu SP hamu masih. Tangan lapatan ni hina. Dia kehilangan pengharapan. Dungi Roma, naposon itu hani, bayi dia do tutu. Saya berjami taiba, saya ni podan, saya ni togu-togu, saya ni arahon, alay tok song loro.
Tapi gudang gope hata si taono nina. Aka paraladui. Ai akana poson itu hani pe panurangi pe song dito to. Adong go panurirang si Pautoto. Ada yang go panuran natikos. Si Pautoto ya dia mau mengambil keuntungan juga dengan situasi itu. Alai anggola makatahon natikosi. Saya marukil do ibana. Saya seolah-olah tidak berguna, kesia-siaan, gabiolo mandele ibana. Soal ini nang bukit deta 121 nang leleng somar parbue natahalo jahoni so tungu nako badele akana porseai. Gudo kan? Adom batala juton. Edenai. Dak boto tende satu kid 121 nang leleng somar parbue. Sada tulu sada ayat 5. Tende homa setengah suara. Sian rohat tamado, sia kapor siauta. Sada ngaju pak kita, sada 2 tulu. Nang leleng somar parbue natahalo jahoni unangolo bemandele hitana porseai namarha bengetoni idoda otu pali namarha bengetoni isa datiki yado disukun sasahalak Ibu Teresa yado tafita bigi Ibu Teresa na di Calcutta melayani di India. Idok tu inatai songonon. Ibu telah melayani kaum miskin di kota Calcutta, India. Tetapi tahukah ibu bahwa masih ada jauh lebih banyak orang miskin yang terabaikan hingga saat ini? Apakah ibu tidak merasa gagal? Inna tu Ibu Teresa. Ibu Teresa menjawab, anakku, aku tidak dipanggil untuk berhasil. Tetapi aku dipanggil untuk setia terhadap komitmen pengutusan yang saya terima. Saya terpanggil untuk setia terhadap komitmen pengutusan yang saya terima. Selanjutnya dikatakan, setiap pelayan Tuhan tidak dipanggil untuk berhasil. Sebab jika panggilan untuk berhasil, maka dia akan jatuh kepada kesombongan rohani. Tetapi pelayan Tuhan dipanggil untuk tetap setia serta memiliki komitmen yang tinggi. Memiliki komitmen dalam kehidupan. Jadi komitmen taido. Hobatu pajoni dipanggilan itu. Bohado hita laho mangului pajoni. Jala na patuluhon ulaon ni naposo ni Tuhani. Didok di ayatonomi. Hame metodo anggotu kolan naposok kuho. Patidang akamarga ni Jakob.
Dohop manugihon mulak pasi-pasi siyan Israel. Alay nung ngahulehon ho huhut bahe panodang dia kaperbigu. Gabe perhitian ni hatuauku ho rodi ujung di tanon. Gabe panodang. Tuhan Yesus madok audo panodang ni pertibio. Dungi ido ibana ma hamudo panodang ni pertibio. Halak na majalo sinodang na siya Tuhan Yesus, kita diperlengkapi, kita diisi, kita dicas, maka tugas kita untuk menjadi panodang. Asa gabe panodang. Marpanidangion. Panodangi mangalehon hanguluan. At juga yang duhut suasuanan itu kusi dan adok sinar matahari itu si mati du suasuanan ni. Na ito ni laut dan boy terjangkau ni sinar matahari, proses fotosintesis, tidak akan ada kehidupan tumbuhan apapun di situ. Alai halak nong majalo sinodang. Gabi adong hanguluan di ibana. Tugas tama asa mangalehon hanguluan nang tuak kadongata tu keluargata songon aka anak ni debata hita. Amin martang yang mahita. Mau liati mali Tuhan di pasarohan nami Tuho. Didenggan di basam doa sini roham. Di pakulingi hohami marhite-hite hatap. Di paingot tohami. Asa takas. Ujako kami pajuwoni. Alani perlengkapi mahami. Bohali mahami. Tuulaon parsuruomu dihami ganug marsada-sada. Songon natoras. Songon parkarijo. Songon manangahape dilioko ulaw nami. Hobartu profesi nami. Urupi ajari jala parohay mahami. Asa buhay hamil Tuhan. Mangulaho pajoni jala gabi panodang mangalehon hanguluan dohot halua tunasi. Asi maroham uluy mapangiduan nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.